Di parti di Telbo awe 18 di mart, den kuadro di nos selebrashon di 40 aña ku nos a hasi den luna di mart aki, nos ta pará awor aki dilanti di Telbo ta kolektando fondo pa Scouting Bonaire. Nos tin diferente sitio mas ku nos a kolektá fondo, dus awor aki nos ta pará na Telbo, pero nos tin diferente sitio stratégiko rònt Boneiru ku nos ta kolektá fondo pa Scouting Bonaire. Unda ku unda boso para eigenlijk? Nos a para na Telbo, tambe tin hende a para na Van der Tweel, na Warehouse, na Kooiman, na Toenvang Store, Kaya Grandi i tambe den bario di Rincon. E meta ta? E meta ta pa nos generá fondo pa Scouting Bonaire. Loke ku nos a kolektá awe, Telbo ta dòbel esaki. Dikon Scouting? Scouting ta un organisashon ku ta krea hóbennan positivo pa Boneiru. Sigur Scouting ta un organisashon ku ta krea lidernan pa futuro di Boneiru. I sigur mirando desaroyonan di Boneiru, awor aki Boneiru mester di lidernan pa sigui guia nos lugá. Pa e motibu ei, Telbo, den kuadro di nos 40 aña, a skohe Scouting Bonaire pa nos por hasi e donashon na dje. Renisha, bo a pasa na diferente sitio bo mes personalmente bo wak kon ta bai. Kon ta ku e reakshon di komunidat? E reakshon ta hopi bon. Den un korto tempu ku nos a anunsiá ku nos ta bai hasi esaki, komunidat sigur ta koperando. Tin hendenan ku ta benta un dòler, un par di sènt ku nan tin, i tin hende ta benta montantenan mas grandi ku ta ku nan sa ku ta permití. I kiko bo eksperensiá awe di e reakshonnan eigentlik, e personanan ku kere ayuda? E ta hopi great, e ta hopi great sigur ora hende nan tende ku Telbo ta dòbel loke ku nan duna, nan tin mas smak e ora ei pa duna, dus e ta hopi great i hendenan tambe ta kontentu ku nos di Telbo ta hasi esaki pa komunidat di Boneiru. Bo mensahe pa un otro okashon si Telbo òf kualke organisashon tin tipo di fundraising asina aki pa apoyá i aportá? Mi ta bisa tur hende loke ku nan por, loke ku nan tin, duna i yuda. Nos un ta yuda otro. Sigur, wak, e tur kos no ta fásil na Boneiru, pero esunnan ku tin ku por koperá ku esunnan, sigur e muchanan pa nan por sigui desaroyá nan mes.